Hello Mising réngam, ngongku kadan nolu kalan ngo kadang item san ngok takam kadang item san sapa kumrígsudung. Prothombarpé Bhogali Bihur শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, yampo rukang jihetu. So, odok légangpé ngoluk dolung sésin belaghor ém mongapla latubong. Sé kabek dupé belaghor. Oké ngolukké sé Gitika bí photo shoot kapé gídung. So, okkonal iyen Bhogali Bihur? Bhogali Bihur মানে appíngém আৰু আগতীয়া শুভেচ্ছা জনাই দিওঁ আৰু appíng bapara আৰু photo mari kapé gídung. Photo shoot kapé gídung supak. So ngolu photo shoot popé nolum ngolu potom léngkan kupé, kapé kapé iyen sé katok, dui moholia ukum motak. Sé Nora koki motak, odokké sé ngolukké Ritupon bí dung. Sé Ritupon bí sin photo shoot ka. So, daily sula dung, odokké sé nolum agot dokké léngkan kupé sé. Oké silo ngolukké Hononyo Kashyap bí sin sopé gílenka photo shoot kolo. So, jagri so, sé kabek dupé, kangkanopé motak belaghor. Hello. Sé kabek dupé, kangkanopé dui moholpé motak. So, tala tokké léngkanu, katok. Katok, love scene sin líkta, odokké so arar ém sin léngkan pé. Sé katok, ara ada. Odokké tala tala to. Sé kabek dupé. Hi, hello, Mising réngam. Sé kabek dupé ngolukké অসমৰ জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী। So, appíngké kangkinam, ngolukké Hononyo Kashyap baideu bí. Sopé gílenna shooting ladung. So, nolu appíngé kangkiné dupé, অসমৰ জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী, ngoluk Bokakhat sokké. So ngoluk 2 nong Boikua sopé gílenna bulu sé reels ém shooting ladung. Sé gutei appíng réngamé gíkumsula kadung. Sé kabek dupé ngo nolum rui dokké ngo léngkan bidung. Sé katok kapé shooting ladung jin. So ajjauné reels temei édíko bulu kosto kori gelam sémpé shooting lapanam pidak jin. So katok, ajjauko nolum ngo léngkan bidung. Sé nolu kabek dupé gutei ngoluk dolung réngamé gíkumsula. Sé katok, derko taniyé gídung. Sé bík shooting ém kangkolo gídung. পাৰিব নিজে ভিডিঅ' কৰে। প্ৰেক্টিছ কৰে বোলে, অকণ লগাই দিয়া। Supak sé ngolukké hoibí, Hononyo Kashyap baideu korodo reels ém momen pomna idung. Sé nolu kabek dupé supak ajjauko bulu practice ipodung, rehearsal idung. Odokké supak soyépé. Sé katok ajjauko bulu practice namna. Odokké reels monam dém sin léngkanpé, so nolu. Sé kabek dupé, ebar soyépé bong. ঠিক আছে? পাৰিছে, তাই ধুনীয়া নাচিছে, তাই নাচে তো। মই তাইক লগ পাইছোঁ। Ready? 3, 2, 1, ৰ'বা। Thank you. Sin kabek dupa, sé sin belaghor, bala sin belaghor, sé sin aru belaghor majitak sé kírangké suburi émna. Sé kabek dupa, dolu kokang adung. Oke, sé ngolu goi bulu sin photo sui émna, sé biswa bulu. So, photo mari po. Kai, sob reels bonailam first. Reels eta.